Simna Bidhan Sabha Kendroni Hejamara block ni bising khopjaknai Kambukthora ADC village o nobar watwi phaiwi derajak nok nukhung rokno thangwi naikha Simna 1 Bidhan Sabha ni MLA eba Montri Brishaketu Debbarma no khobwi Mohanpur bwkhaksteni naikolphang Santanu Bikash Das, Hejamara block ni BDO tei juda juda tohsildar tei amchaini luku adongrok. Abono twi kok sana thangwi montri sakha, 15 ta nukhung derao kwlaikha, o derajak rokni chwng pherang swnam phinnani belai kheno dogwi samung tangjagwi tongo, chwng pherang bedekni bwkhaktwi tei derajak rokno haphangni bwkhaktwi chubachu rwnani bo saklaikha bo. Kambukthora VC ni under o kwbangma thaiono miyani nobar watwi bai nok sakao buphang rok kwlaikha, hwnkhe tei buphang rok current khuti rok kwlaima bai chini lukurok belai kheno jwngjalo kwlaijak. Haini bagwi chini Kambukthora VC ni under o jara jara khoi khoti wngnai rok, even nok twi lai thangnai rok, amorok porjonto chwng visit ma khaikha. Tei borokno sorkari hoite je sujog subida rimani abo chwng rinai, chwng personally bo borokno chwng chubawi tongo. Hwnkhe omo hai kheno future o current, twi, lama, nok joto nino chwng jehetu chini lukurokno chwng kok rijak, omo hai kheno chwng chini lukurokno chwng bahai khe chubanani, chwng abono chini duty, lukurokno chubanani. Mne kaibwswk nok rok obo hai khe bai khe? 15 16 ta nok chwng omo hai kheno baijak chwng mankha. Mne current pillar rok bo jeta baimung. Baijak, obo tabuk jora tei kami o current kwrwi, obo tei current kwrwi, aboni bagwi speed khai samung choliwi tongo, jate sarikni bisingo current ni bebostha khlai rinani bagwi. Sab sab phai manjak phaikha. Chwng o jaga o SDM Mohanpur tongo, tei Hejamara block ni BDO saheb tongo, tei chini Sara VC under e বিভিন্ন গ্রামে ঢুকছি, যে গতকালকে ঝড় বৃষ্টিতে তুফানে বিভিন্ন এলাকার ঘর, বাড়িঘর এবং রান্নাঘর প্রচুর পরিমাণে নষ্ট হয়েছে এবং বাড়ির উপরে অনেক গাছ পড়ছে। এগুলি আমরা মোহনপুর এসডিএম, আমরা হেজামারা বিডিও সহ ভিজিট করছি এবং তা যে ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ হয়েছে এগুলি সব আমরা জনগণ যারা, যাদের যাদের ক্ষতি হয়েছে তাদেরকে সরকার পক্ষ থেকে সাহায্য করা হইব। আনুমানিক কত পরিবার ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে বলে মনে করছেন? আনুমানিক 15-16 পরিবার তো এমনি নষ্ট হয়েছে। শুধু বাড়িঘর না, কারেন্টের খুঁটি থেকে আরম্ভ করে অনেক কিছু, রাস্তাঘাট অনেক নষ্ট হয়েছে। বিদ্যুতের এখন কি পরিস্থিতি রয়েছে? বিদ্যুতের কাজ চলছে দ্রুত গতিতে, যাতে সারাই করা হয় এবং বিকালের মধ্যে যাতে বিদ্যুৎ পাওয়া যায়, তার জন্য ব্যবস্থা করা হচ্ছে। সরকারি সাহায্যের ক্ষেত্রে যারা ক্ষতিগ্রস্ত সরকারি সাহায্যের ক্ষেত্রে যা যা প্রয়োজন ডিজাস্টার থেকে আমরা এটা ব্যবস্থা করে দিচ্ছি, যাতে আমাদের লোকরা সুবিধা পায়। ধন্যবাদ।